Сэргэх сырады күн медицина, спорт, чөл олох эйгэтиттэн үтүө сүбэһиттэрдээх, элбэх туһалаах сүбэлэрдээх эйгэ доруобуйаны ыллахтаһарыта үлэтин саҕалыыр. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ анаан үлэлиирбитин умнумаҥ, студиябыт нүөмэрин көрөҕүт, экраҥҥытыгар ханатабын 8 914 279 22 ыйытыылаах этиилээх булахытына суруйан кэлиэххитин син. Бүгүҥҥү биэриибитигэр Медицина реабилитацията уонна спортивнай медицина республикатааҕы киинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын реабилитацияҕа хара маҥнайгыттан үлэлээн саҕалаабыт тэрилтэ буолар. Буойуттарбытыгар специалистар ханнык көмөлөрө кэҥээтэ, бу туһунан биһиэхэ иһитиннэрии баар буолуоҕа. Төбө тымыра быстан эбэтэр бүөлэнэн хаан эргиирин кэһиллиитэ. Улахан охсуулаах инсульттан харыстаныы нэдиэлэтигэр маннык кутталлаах турукка суһал эрэсиимҥэ үлэлиир быраастар сэһэргэхтэрэ. Инсульт кэннэ чөлгө түһүүгэ сүбэлэрин биэриэхтэрэ. Оҕо доруобуйата барыбыт тыын сорукпут. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытары үлэлиир киинтэн ыалдьыттар баар буолуохтара. Абилитация диэн тугуй, кииҥҥэ ханнык саҥа сүүрээннэр киирдилэр, төрөппүттэргэ туһалаах буолуоҕа. Уонна ханнык аһылыктар мэйии үлэтигэр, мэйии тымырдарыгар туһалаахтарый, мэйиини эрчийиэхпитин сөп дуо, биһиэхэ медицина профилактикатын специалиһа иҥэн-тоҥон сэһэргиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэрбит чаасын ордук кэм сыта биһигинниин бииргэ буоларга ыҥырабыт, саҕалыыбыт. Студиям бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ кэллэ Полина Ивановна Кудрина, медицина реабилитациятын республикатааҕы киинин улахан дьону реабилитациялыыр отделениетын сэбиэдиссэйэ. Үтүө күнүнэн, Полина Ивановна. Үтүө күнүнэн. Дьэ, пожалуйста, биһиэхэ бастатан туран бу медицина реабилитацията диэн өйдөбүл быһаарыытын уонна чуолаан бу анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, буойуттарбытыгар сыһыаннан ханнык түһүмэхтэри ааһалларый? Медицинскэй реабилитация диэн сахалыы быһаардахха эчэйбит органы бэйэтин чөлүгэр түһэрии, ол үлэтин чөлүгэр отон төннөрөөһүн диэн буолар. Ону биһи бу реабилитациябыт саамай улахан пууннара диэн, эбэтэр ол аата бастакынан биһиги ЛФК диэн эми отон ЛФК диэн методы туттабыт. Ол аата киһи органнарын эрчийэн итэ-питим курдук чөлүгэр түһэрэбит. Иккиһинэн буоллаҕына массаж араас көрүҥүн туттабыт. Үсүһүнэн буоллаҕына физиолечение диэн, ол аата уотунан эмтээһин диэн, ото сахалыы быһаардахха, ол онно эмиэ араас методтар бааллар. Ол методтарынан эмиэ ити кэһиллибит орган үлэтин төннөрөөһүн диэн. Сөп. Онтон Бу буойуттарбыт туруктарыгар ордук туохха болҕомто ууран саҕалыыгытый реабилитацияны? Биһи буойуттарбытын 2022 сылтан саҕалаан биһиэхэ круглосуточный стационар диэн баар. Онно 10 койкалаахпыт, ону таһынан Абалаахха эмиэ биэс койка круглосуточный стационар уонна манна дневной улаата күнүскү эмтэнээһин, ону таһынан поликлиникаҕа эмтэниини ыыта олоробут. Онно отон ол буойуттар биһиэхэ ханнык эчэйиилэринэн көрөммүт, ханнык орган эмсэҕэлээбитинэн көрөн эмтиибит уонна ити үөһээ этиллибитин курдук ити массажпытын, ЛФК-бытын, физиотерапевтын, ону таһынан психологтар эмиэ консультация биэрэллэр. Ол онтон ити методтар туттан эмтиибит. Манна даҕатан эттэххэ, биһи главный бырааспыт Нина Николаевна Назарова бу правительство федеральнай программатынан элбэх баайы оборудование ылла. Инньэ гынан биһи буойуттарбытын, буойуттарбытыгар улаханнык көмөлөһөргө саҥа аппаратура бу кэнники сылларга урутталыллар да кэнники сылларга ордук ылыллан билигин кинилэр биһигиттэн эмтэнэллэригэр үчүгэй результаттаах баралларыгар улахан көмө буолар. Онтон күн бүгүн дем маршрутизацияларыгар хайдах кэлэллэрий? Бастакынан биһиэхэ ыыталлар холобурун ол буойуммут бу Дьокуускай олохтооҕо буоллаҕына поликлиникалар. Иккиһинэн биһи буойуммут оройуонтан сылдьар буоллаҕына оройуон киин балыыһалара ыыталлар. Ону таһынан биһи центрбыт спортивнай отделениетын эмиэ биһиэхэ быһа направление биэрэр. Онон ити направление кэллэ даҕаны биһи холобур буойун бүгүн. направление ылла, хассын биһиэхэ уже киирэн эмтэниини саҕаланар. Эмтэниибит круглосуточнай стационарга 14 хонук, оттон ити в среднем диэн ортотунан ыллахха ыарыытыттан биллэн турар тутуллар. Онтон поликлиникаҕа уонна күнүскү эмтэниигэ 12 процедура диэн. Ити эмиэ быһа ортотунан ыллахха. Онтон эмтэнии барыта биллэн турар биһи буойуммут ыарыытыттан, диагноһыттан тутуллар. Полина Ивановна, уоннаттан бу буойуттарбытыгар, кинилэр чугас дьонноругар баҕаһын аларыҥ. Биһи буойуттарбыт наһаа күүстээх санаалаахтар, биһи бэйэбит оҕолорбут курдук көрөбүт, кэлэн баран биһиэхэ наһаа махтанан бараллар. Ол иһин кинилэр манна кэллиннэр эрэ сыра тутатына биһиэхэ көмөҕө отон обращайся гыныахтарын наада. Уонна кинилэргэ баҕа санаам диэн өрүүтүн ити күүстээх санааҕытын өрө тутан, уонна биллэн турар кытаанах доруобуйаны уонна ситиһиилэри баҕарабын. Сөп, махтанабыт. Бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ кэпсээбиккэр, сырдаппыккар, сүбэлэргин биэрбиккэр быыс булан дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна киин быраастарыгар, бары үлэһиттэригэр эмиэ бу буойуттарбытыгар көмөлөһө, эмтии, көрө, истэ сылдьаргытыгар махталбытын тиэрдэбит. Ситиһиилэри баҕарабыт, көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ дылы, баһылалар. Фонд ОМС принимает активное участие в реализации плана цифровой трансформации здравоохранения. Задача модернизации масштабна и амбициозна. Решение сверхсовременно. Впервые в России мы объединяем и переносим все ключевые подсистемы фонда ОМС на единую цифровую платформу Гостех. Аналогов в госуправлении в мире нет. Глобальная цифровая трансформация – переход на принципиально новый уровень решения текущих задач. Импортозамещение, информационная безопасность, повышение надежности работы ГИС ОМС, эффективное переиспользование сервисов, разработанных другими ведомствами. В едином поле Гостех будут работать единый регистр застрахованных лиц, единая система персонифицированного учета медицинской помощи, цифровой медицинский профиль, интеллектуальные цифровые сервисы на основе единого федерального хранилища данных. В 2022 году были консолидированы базы данных всех регионов в федеральной системе единого регистра застрахованных лиц. Подсистема содержит данные свыше 144,5 миллионов застрахованных лиц в течение 50 лет с потенциалом роста до 200 миллионов. Использовались данные ЕРН, МВД, ЗАГС, СФР, госуслуг. Впереди централизация и учет всех медицинских услуг и счетов на оплату. 2023 год – запуск новой модели в 14 регионах и на новых территориях. Сервисы госуслуг пополнились семи новыми социально значимыми услугами. Теперь пациенты могут самостоятельно получить цифровой полис за один день вместо 30 дней ранее, выбрать страховую компанию или узнать, к какой поликлинике прикреплены. Разработан и запущен на Гостех прототип цифрового медицинского профиля для застрахованных лиц. Теперь все данные о здоровье человека в одном месте. Цифровой медицинский профиль – гибридное федеральное хранилище данных медицинской сферы. Его создание открывает широкие возможности для аналитики и рискоориентированного подхода с применением искусственного интеллекта. Большие данные цифрового медицинского профиля будут использованы для управленческих решений на федеральном уровне и оказания медицинской помощи на уровне медорганизаций. Представители фонда ОМС смогут обеспечить эффективный контроль и экспертизу качества медицинской помощи. Врачи – оценить риск преждевременной смерти, провести профилактику и скрининг. Пациенты получат рекомендации, план лечения и наблюдения. Министерство и ведомства здравоохранения перейдут к более эффективному управлению, от анализа снабжения до целевого финансирования. Глобальная цифровая трансформация ОМС способствует решению главной задачи здравоохранения – сохранению здоровья граждан России. Эйгэ доруобуйа таһарыта үлэтин салҕыыр. Бу улахан охсуулаах инсульт ыарыы утары охсуһуу нэдиэлэтигэр анааммыт кэпсэтэбит. Суруйалларынан бу инсульт охсуон иннинэ икки хаҥа уларыйыы балай эмэ өр кэм устата буолар эбит диэн суруйаллар. Мэйии тымырын эркиннэрэ мөлтөөн, бөлтөйөн бараннар быһа барыта бу инсульту үөскэтэр диэн суруйаллар. Маныаха дьэ бу чөлгө түһүүгэ чуолаан ханнык эрчиллиилэр, көрүү-истии наадатын биһиэхэ бүгүн сэһэргиэхтэрэ. Быраастар республикатааҕы кистэмэрдээх балыыһаттан Ирина Николаевна Булдакова, Мэйигэ хаан эргирин кэһэлиитин эмтиир отделение невролог бырааһа. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Максим Гаврильевич Габышев Мэйигэ хаан эргирин кэһэлиитин эмтиир отделение эмтиир физкультура инструктора буолар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу кэпсэтибитэр киирдэххэ, тон туох барыта төрүттээх буолар буоллаа дии. Бу инсульт, то сахалыта охсор ыарыы диэнэр дии. Кини төрүөтэ туохтан буолар? Инсульт диэн уопсайынан бу хаан эргиирин кэһиллиитин туһунан ырыы. Хаан кэһиллиитэ буоллаҕына биһиэхэ хаан хойдоон эбэтэр тымыр бөлөнөн хаан эргиирэ кэһиллиитэ эбэтэр ити ишемический инсульт диэн буолар. Уонна геморрагический инсульт диэн биһиэхэ тымыр быһа барааһына. Ол төрүөтэ биһиэхэ оттон үрдүк таһымнаах давлениелаах дьоннор үксүн кэһиллэр, сосудтара кэһиллэр. Ол иһин биһи давлениебытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Давление тахсан сосуд кэбириир, эбэтэр хаан хойдон хаан эргиирэ бытаарар. Ортотунан ордук хас састаах дьоннор киирэллэрий? Билигин маннык сааһынан туруга суох. Эдэр да киһи, кырдьаҕас да киһи ыалдьан сөп. Бу именно тымыр ырыта. Киһи эдэр да киһи давлениелаах буолуон сөп. Онин киһи барыта давлениетын көрүнэ сылдьан наада. Киһи кыайан эппэт буоллаадьы. Онтон кини бу олус чуолкай сибикилэригэр туохтар буолалларый, туох киирэрий? Инсульт сибикилэригэр. Инсульт сибикилэригэр биһиэхэ буоллаҕына давление. Үрдүк таһымнаах давлениелаах дьоннор. Киһи давлениелаах буоллаҕына давлениетын көрүнэн эмин иһэ дьон наада. Уонна иккис тугунан сахарный диабет буолар. Сахарный диабекка эмиэ биһиги сосудтарбыт кэбирииллэр, эмиэ быһыта барыахтарын, кыра микро сосудтар быһыта барыахтарын сөп. Ол эмиэ инсулка тиэрдэр. Уонна оттон чолоох. Бу табахтыыр, куһаан дьаллыгынан дьарыктанар дьоҥҥо эмиэ сосуд кэбириир, сосудтар кэбирииллэрэ. Диабет диэтиҥ дии? Диабет баар буолла дьэми? Сахарный диабет иккис очерт. Онтон бу эһиги делениятыгар хайдах отон биллэн турар олус олус кутталлаах туруктаах дьоннор киирэллэр. Онуоха бу реанимация үлэтэ эмтэниитэ хайдах саҕаланарый, туохтан саҕаланарый? Биһиги ыарыһахтарбыт бастаан реанимацияҕа киирэллэр. Ол реанимацияҕа биһиги сразу тохтарын хаалаан киирэн барабыт эмтэниитин, ону таһынан реабилитациятын эмиэ хаҕалыыбыт. Ота биһи бу олоххо олоруутун, уже туун халҕаан киирэн барар буолуохча. Олата отон эмтэниитин кытары эмтэниин кытта кытары тэҥҥэ үлэ охсуута кыра буоллун диэн үлэ ыытыллар буоллаа дии. Сөп. Максим Гаврильевич, эн дьэ бу быһаччы маннык инсульт кэнниттэн олус уустук ыарахтары кытта үлэлиигин. Онуоха дьэ бу ханнык эрчиллиилэр ордук туһалаахтарый? Онуттан бу үксүн баҕар тугу эрэ билбэппит буолуо, тугу эрэ алҕас гынарбыт буолуо, ону баҕаласта биһиэхэ сиһилии оҕус кэпсиэҥ да. Реабилитацияҕа чуолаан. Реабилитацияттан хаҥалаатахха, биһиэн төтө эппиттерин курдук ыарыһахтарбыт харазы реанимацияттан уже харазы активизацияланан хаҥалыыллар. Харазы биһидди дьарыгын дыхательный гимнастикаттан хаҥалаан сустомной тонна эмиэ ыарыыта хайдаҕыттан булла. Реанимация маннык шадящая. Онтон уже бу биһи отделениебытыгар көспүттэрин кэннэ уже иккис этапка уже активизацията, онно эмиэ ыарыытыттан, дьайыытыттан тутулуктаах. Быраас назначениетыттан үлэлиибит. Сөп. Онтон ханнык специалистар буолаҥҥыт бу чөлгө түһэриигэ бииргэ үлэлиигитий? Биһи отделениебитигэр маннык туспа МДРК диэн мультидисциплинарная бригада диэн баар. Ол онно лечащий быраас хаҥалаан, ФРМ быраас диэн баар, ФРМ быраас диэн бу лечебная физкультура занятиетын аныыр тол ФРМ быраастар анаабыттарынан биһи үлэлиибит. Ону таһынан логопедтар бааллар, психологтар бааллар, эрготерапия диэн баар, бытовой туохха аһыырга, чааскыны, лоскуну сөпкө тутарга, Бэйэҕин обслуживайдыы танна үөрэтэр. Тон уопсанан ол мыдырка да буолбакка эмиэ барыта уопсай отделение барыта үлэлиир булла ди. Ыарыһах, например, бу бэйэтэ ыраас, туманнык бэйэтин комфорт дии сүрдүүр буллааттан любой киһиэхэ үчүгэй булла ди. Уходтаттан хаҥалаан, младший персоналтан хаҥалаан бу уже биһиги инструктордар, быраас назначениетынан. Оннук баҕалаа дии. Уопсай команда үлэтэ барыта хас биирдии ыарыһахха барыта оруолун үрдүһэн. Сөп. Онтон бу уопсайынан маннык улахан охсуулаах ыарыы кэнниттэн чөлгө түһүү төһө кэми ыларый кэм бириэмэтинэн? Тонна эми определенный туохуох киһи тон хайдах эчэйиититтэн тутулуктаах буллаа Оны именно ол хас биирдии киһиэхэ маннык биир биир сурук тон хуох диэххэ Тонна эмиэ ол киһититтэн эмиэ тутулуктаах мотивационнай өттүтүнэн араас дьоннор баабыта бу ыарыыбыт наһаа туох дии улахан баҕайы тяжелай баҕайы бэйэм баҕарбытын бэйэм баҕарбытын иһин илиин атаан хамнаабат Тута истибэт буоллаҕа дьыбатта. Сөп. Ирина Николаевна, онтон бу хаһан баттааһынын ити чуолаан ыйытыахпын баарабын. Ити кэтэни хаддьыҥ диэтиҥ дии. Итиниэхэ холору үөһээҥҥитэ уонна алларааҥҥыта диэн арахсар дии. Холору ити инньэ холору нуормата төһө буолуохтааҕый? Уонна икки ардыта ити үөһээҥҥитэ уонна алларааҥҥы көрдөрүүлэрин икки били төһө буолуохтааҕый? То солевой уровень диэн баар буолуохтааҕа. Киһи киһи арааһынай давлениелаах буолар. Ким эрэ намыһах давлениелаах киһи, ким эрэ үрдүк давлениелаах киһи дии. Ортотунан буллаана 130 үһээҥҥитэ, алларааҥҥыта төһөт туона уһун буолуохтаах. Онон намыһах давлениелаах киһиэхэ бу уже үрдүк буолар. Кини бэйэтэ үөрэммит давлениета тоҕуоһун алтуон буоллаҕына, киниэхэ 120 уже улахан. Онтон нормальный киһиэхэ 120, 130 нормалар. Онтон диабеттаах буолун арай холобура киһи маныаха холобура саахарын көрдөрүүтэ төһө төһө хастан тахсыахтааҕый? Киһи саахара ортотунан биэскэ ыллы, төттөн биэскэ ыллы. Онтон үөһэ уже алтаттан үөһэ буолла да уже кэтэниэххэ наада. Бастаантан инсулин зависимый, уонна инсулин независимый диэн саахарный диабет баар. Ол таблетканнан эбэтэр инсулинан түһэрэр амиар ахсыылаах. Олус оччо харахтаах булхана да битчи. Ол ити өр хайыыр эбитчи бу инсульт үөскүүрүн өтөн төһөрө кэм буолан баран. Инсульт бэйэтэ маннык эмискэ аҕаламмат. Кини туохтан эрэ маннык эти сосуд ыарыытыттан аҕаланар. Үксүн дьэ. Үксүн аха. Эти үрдүк давлениелаах дьоннорго саахалный диабеттаах итинник бэйэтэ уже киһи бэйэтэ уже эчэйиилээх буолар дэттэн дии. Ол онтукайы инсулга тиэрдэр. Онон киһи бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах, кэтэниэхтээх, ити ыһылаайа диспансеризация баар онно көрдөрүнүөхтээх. Кыртык кэһиллии баар буоллаҕына уже тутатына бырааска көрдөрүнэн эмтэниэхтээх. Инсулга тиэрдибэт курдук. Инсульт осложнение курдук буолар. Оччоҕуна маны тиэххээбэбиччи киһи олоҕун үөрүйэхтэрэ олус улахан оруоллаахтар эбитчи бу диагнозка да ону тиэххээбтэ. Холора киһи күннээҕи аһылыгыттан, олоҕун үөрүйэхтэриттэн, ол көрдөрүүтүн нуормаларыттан барытыттан олус улахан суолталаах эбитчи, тутулуктаах эбит диэххэ сөп эбитчи. Оччо киһи бэйэтэ эмиэ били чөл олоҕу тутуһан, сөбүгэр хамнанан, сөпкө аһаан, инсульт буоларын тумнуон сөп буоллаҕа диэбит да. Көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар тохтуоххайыҥ. Көрөөччүлэрбит суруйан бу долгутар ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Биһи быһа биир бириэмэтэ көҥүллүүрүнэн төһө кыалларынан хоруйдуохтаахпыт. Ол эрээри эһиги өйдүөхтээххит, быраастар студияҕа кыайан көрбөккө олороннор эмээн аабаттар. Аны баһаалыста өйдүүргүтүгэр көрдөһөбүт. Так. Аневризма сосудов головного мозга ханнык бырааска көрдөрүөхтээхпитий диэн эмиэ көрөөччүбүт ыйытар. Баһаалыста эппиэттиэххэйиҥ. Аневризма диэн буоллаҕына врожденная эбэтэр приобретенная диэн буолар сөп. Ол может она кини маннык ымыртыга көрөн бигэргэппит буоллаҕына киһи хылаайы. нейрохирург бырааска көрдөрүөхтээх. Ону туоҕуттан тутулуктаах размерыттан улахан буоллаҕына плановай операцияҕа былааннаныахтаахтар. Үтүө күнүнэн мин ыйытаары гынабын баһаалыста бассарсарда Лариста киэһэ амлодипин уопсайынан дьэ ити эмтэр аттан аттабаккыбыт ата да бу охлоро ким эрэ ханын баттааһын үрдүк буоллаҕына анаммыт эмтэри кинилэр хайдах иһиэхтээхтэрий олор дьайыыларын баһаалыста баһааран биэрим да анаммыт эмтэр биһи буоллаҕына постоянно иһиэхтээхпит биһи сылбыт диэн давление түһэрээһин буолбатах давление тахсыбатын диэн ол эбэтэр анаммыт эмкинэн постоянно иһиэхтээххин ол эмин көмөлөспөт буоллаҕына уже бырааскар тиийэҥҥин или дозировка тулаатарыннарыахтааххын эбэтэр эмкин уларыттарыахтааххын аны бу эмтэр били тута дьайбаттар батта төһө эрэ кэм устата уһуннук иһилиннэҕинэ биирдэ көмөлөһөр да длительно на короткое действие диэн арахсаллар онтон ити Сөп, аха. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Студиям нөмерин санатабын, 8 914 279 22 Биһиэхэ бүгүн инсульту утары охсуһуу нэдиэлэтигэр анаан республикатааҕы үс нөмердээх балыыһаттан невролог быраас Ирина Николаевна Булдакова уонна инсульт кэнниттэн чөлгө түһэрэр специалист Максим Гаврильевич ыалдьыттыы олороллор. Онон кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнтэн салгыахпыт. Эйгэ доруобуйа таһаарта салҕанар. Бүгүн биһиэхэ инсульту утары охсуһуу нэдиэлэтигэр анаан невролог быраас уонна инсульт кэнниттэн чөлүгэр түһэрэр реабилитолог реабилитация специалиһа ыалдьыттылар оллор. Биэрибитин салгыыбыт. Толору бу чөлгө түһэргэ туох өссө улахан оруоллааҕый? Холобура, хас курс реабилитация кэнниттэн дуу толору бэттэх чөлгө түһүү буоларый? Оттон чөлгө түһүүгэ осанан үс этап реабилитация бар. Бастакы этаба ити реанимация киириэҕиттэн, реанимация кэнниттэн ити отделение көһөллөр уже второй этап. Ол ол үрдүнэн биһи отделениебитигэр ол үсэ эбии иккис этабы халгыыр омугар диэн отделение аһыллыбыта буолла. Эмиэ отделение медицинской реабилитации. Ол онно ол биһи ыарахтабыт онно дальше көһөннөр, ол иккис этаптарын уже дьарыктарын сүкүүһүрдэннэр, эбии назначение, уже активизациялары уже более киэҥ буолар, дьарыктары уһун буолар. Онтон үһүс этапка киирэр специальный эти реабилитационный центрдар, например, эти биһиэхэ Рихардосорга биир улахан реабилитационный центр ол баар, прикрепленные поликлиникаларыгар бааллар, эмиэ реабилитационный киһи дьарыктанар ол сирдэрэ. Вот оттон киһи балыһыттан медицина тэрилтэтиттэн тахсан да баран ин Тиһин биир бу балыһаттан эмтэнэн таҕыстым. Ол онон, например, ол дьарыга, например, үһүс этап уже вообще оннук тохтолу да барын хеп хеп. Бу балыһаттан таҕыстым, эмтэнним, түшүй болдум диэн ол онон барыта тохтан аалай хуохтаах. Бырааһын хин биир таххана хаан назначение алаллар. Эмтерин толору иһэллэр. Эмиэ тиһими дьарык өттүттэн хин биир эмиэ назначение эмиэ ылаллар. Эмиэ халгыы инник постоянно активизация, чол олох, уруу туттан инник табахтыыр, куһаан олоҕу хайыһы дьоннор уже хаҥыл холго туран диэбит курдааха табахтарын быраҕан, чол олоҕу тутуһан, эттээх аһы аһаан, эмтэрин ситэри, назначенный эмтэринэн Толору. Бэйэлэрин уже көрүнэ сылдьыахтарын наада. Максим Гаврильевич, баһалыста көрөөччүлэрбитигэр бүгүн бу реабилитацияҕа хамнаныыларга дии чуолаан эрчиллиилэргэ улахан туга домашних условиях көрдөрүөххэйин. Баһалыста алгыс киир. Так, например, Биһи көмөлөһөөччүбүт алгыс. Онньон диэн сиргэ буолбатах, дьиэҕэ ороҥҥо сытар булла дии пациент. Тон эмиэ араас пациенттар бар, ыарыһах баар буолар. Например, ол ыарыһах Бу үөһэҥҥи, конечно, илии хамнаабат буоллаҕына, дьарыкпыт щадящий дыхательный гимнастикаттан хааланар. Например, бу илиитэ улам мөлтөх буоллаҕына, маны бэйэн дириҥник тыынарга көмөлөһүннэрэн, бу баттыыр бириэмэр до баттыыр бириэмэр быыдах буолуохтаах, таһа бу илиитин босхойутар бириэмэбэр дириҥник тыынар, баттыырбар толору халгынын таһаарыахтаах. Онтон иһин, например, аҥаар илиитэ үчүгэй, биир илиитэ тэһин движениелаах маннык бу замок туттаран баран ити же упражнениены маннык бэйэтинэн көмөлөһүннэрэн үөһээ таһаарар бириэмэтигэр дух, выдох, дух, выдох. Дьиҥинэн дыхательная гимнастикаттан разнообразие элбэх. Ойоҕоһор да маннык сытыаран оҥотторуохха сөп. Например, бу ыараһа эргиттин, атаҕын токуруттун. Бу илиитинэн же эмиэ итинник же үөһэ таһаар бириэмэтигэр дуох, выдох. Бу мөлтөх өттүтүнэн оҥорор буллаххына көмөлөһөннөрөҥүн. Максим Гаврильевич, ити чолан илиигэ ити фиксацияҕа туох эрэ алҕас оҥоруу баар үһү дии, ону баһалыста баһааран этиҥ дуу? Олох били маннык пораженный өттүтэ биир илии ыйаһаннаах илии ыйана сылдьар, ол онно специальный биһи ити фиксатор бандаж плечевой диэн хайыһа ыллара сатыыбыт. Например, он тукая хоох, тукасынката хоох туһин би или ыйына сылдьар буллаа дии хамнаабат или умантан тол сүһүөҕэр отслоение баран кэлин болевой ыйын баар булаалын ол оннукка тириэрдибэт курдук хараазыттан биһи дьонноругар бандаж ылларан уже бу олорор дьарыктана барар бириэмэтиэрин постоянно уже кэтэрдэ сылдьабыт. Том ол рекомендация курдуктан нижний конечность бу атахха нижний конечность кэтэр буллаха тейпирование оҥорооччубут обычный эластичный бинтэлэр бааллар ди. Бу, например, бу стопаты ми маннык хамнаабат мээнэ сылдьар булла бурдук таттаран бараммыт эрийэн биһэбит маннык балаһыанньа сылдьарын курдук. Тунна бу в основном домашних условиях ол таххан баран тяжелый киһиэхэ буолта бу постельный режимнаах киһиэхэ ити суставнойдору көрдөрүөххэ сөп. Бастатан туран бу улахан движение суох, мөлтөх буллаҕына бу курдук ханнытыттан тоҥолоххо уонна бу уже илиитинэн түмүктээн дьэ бу плечевойтан, онтон бу локтевой, круговойдары это бу суставная разработка диэн буолар. Онтон бүтэһэр бу маннык илиитин конечностары түмүктүүбүт. Онтон уже аа хайдан уже хин кыралаан движение маннык көрдөрүү бар буллаҕына уже маннык ыарыһаххын өсөһүннэрэҥҥин уже бэйэн өсөһүннэрэҕин например бу көтөхтө эн нагрузка биэрэн биэрэҕин атаҕар же эмиэ иннигис Бастаан бу мөлтөх эрдээн эмиэ сустомнуйдаатын. Бурдук. Бурдук онтон эмиэ дьэ аа дьүшүй буолан истэҕинэ визирүйдүүргэр уже бу эмиэ бэйэтинэн тэптэрэҥҥин, атаххын бэйэҕэр бурду тардар бириэмэтигэр эмиэ нагрузка биэрэҥҥин. Инник курдук. Оннута Һэттээх турааһыҥҥа барыта били маннык последовательностаах буолар буллаа ди. Например, бу ороҥҥо сытар, онтон олордуоххун баҕарар буллахха, то желательно бу доруобай өттүтүгэр маннык эргитиэххэ наада. Бу да илиитин тэйиттин, онно ойоҕоско эргиттин дии бурдук. Бу, например, орон буллаа ди. Бу атаҕын токурутан баран, чтоб аа-дьыы маннык доруобай өттүтүнэн маннык айыһыннардахха уже били бэйэтэ көмнөһөннөрөрүн курдук. Онтон олон мөлтөх буолла буурдук бэйэбит туруордубут де. Уонна бу уже атаҕар туруоран көрөппө. Уонна бу олоппоско эмиэ эттээх турууга эмиэ атаҕын маннык полностью уурдара сатыыбыт. Например, тонньаан диэн ыарыһах бу хаҥас өттө пораженныйа Онон сүттү пораженный, уҥа өттүтэ үчүгэй буолла маннык куустаран бу көмөлөһүннэрэн бу атаҕын өйүүбүт. Ордук, например, ордубут. Вот. Эти в основном дьиэҕэ домашних условиях дьарыктыырга. Олус үчүгэй махтанабыт, Максим Гаврильевич. Баһаалыста миэстэҕэр төнүн, алгыс эмиэ махтанабыт. Ирина Николаевна, уонна бу көрөөччүлэрбитигэр бэйэн тус бэйэн специалист, невролог быраас быһыытынан харыстынарга өссө төгүл сүбэлэргин биэрэриҥ буоллар. Атын уопсайынан биһи бу инсулга тиэрдибэ курдук биһи бэйэбит анаммыт эмтэрбитин иһэ чахпытын наада. Самое главное ол. Быраас санаабыт эмин бу кинилэр аҕыйах ыйга индиэн буолбатах, постояннай пожизненнай эмтэр буолаллар. Кинилэри улартыахха сөп, көмөлөспөт буоллахтарына эбэтэр хайыахтарын сөп. Дозатын. Дозатын подбордохторун сөп. Оннуттан инсуллаатым диэн хатынан кэспэххэ бэйэбит туппутунан бу реабилитациялары санаторно курортна онно чөл олоҕу тутуһан олоруохха наада. Онно хаамай тутаах дьоннорбут ото биһиэ бу аймахтарбыт буолар булахтара дии бу ыдьыбыт киһиэхэ көмө поддержка буолар тутаах бу кини бииргэ бииргэ дьонноро. Психологически, морально постоянно туох буллай. Ыарыһах имби хатамматыттан осана ити туга хороҕор уһун баайы туох буолар дии результата индии курдук. Оннук киһи биир тоол чугас дьонноро поддержкалыы сылдьыахтарын наада. Морально, психологически ити хатаммат, бу хатаммат иин диэн. Постоянно маннык Ыһыллан хаалбакка, хомуллан көмөлөһөн бары дьиэннэн. Хомуллан дальше иннин дикки. Оннук. Биир ыйытыыны ааҕан иһитинэрэбин. Китайынча сүрбэ биир сыллаахха спазм левого полушария диэн диагноз туруорбуттара, УЗИнан көрөннөр, уонна М система анаабыттара, ол кэннэ көрдөрүнэ иликпин, ханна ханнык бырааска көрдөрүнүөхтээхпиний диэн эмэ көрөөччүбүт ыйытар. Спазм левого полушария отаа була, ити сосудтара кыараабыттара буолу. Ону хүлбэ биир сыл диэн уже икки сыл ааспыт. Сүрбэ төрт саастаах уол эдэр эбит. Хос УЗИ барыан наада. Сосудтарын, быртыга түһэн, невролог бырааска тиийэн көрдөрүнэн. От эмтэннэххэ туга үчүгэй буоллаа дии көрдөрүүтэ. Көрдөрүүтэ үчүгэй. Ону төһө ол сосуд кыраабыт дуу или туора таһытта мэһэйдээбитин туоратыахха наада. Баһарыхтарын наада дии. Аха. Инсульт содулун эмтээри трепанация ааспыта, онон билигин төбөбүт аһаҕас. Төһө кэм ааспытын кэннэ ол сабыллары чуолаан бэһис ыйбыт барда, уҥа өттө параличтаабыт диир. Билигин атаҕар син хаамар, илиитэ мөлтөх. Ону баһаалыста биһиэхэ реабилитацияҕа тугу сүбэлиэххитий диэн эмиэ биир көрөөччүбүт ыйытар. Ити була домашний условиях Ага, тыня участковый бэйэлэрин поликлиникаларын нөҥүө ол эппитин маарын эппитин курдук үһүс этапка уже быраастарын нөҥүө направление ылан эмиэ дальше реабилитацияланыахтарын наада. Тынча ол хим биир назначение курдук упражнение биэрбит буолуохтаахтар. Атаҕар ол уже движение кэлинэрин буллаҕына дальше дьарыктаан илиигэ туох да кэлбэтэ диэн в основном то үөһэ өттүтэ арый бытаан оҕустук хайыыр. Атахтааҕар, например, или Чөлгө түһүүтэ бытаан. Аа, чөлгө түһүүтэ арый заторможенный оҕус буолар. Билигин тонна эмиэ илиибит движениете кэлмээри гынна, ин диэн эмиэ интэн хомойбокко үчүгэй настройдаах иннин дикки тоже иһин биир хамсанан, имсэнэн Барахтарын дьарыктаныахтарын, эмтэниэхтэрин наада. Итиннэ этэн эттэххэ, ити уже биэс ый ааспыт диэн дии, төбөтө аһаҕас буоллаа дии. Киһи уже манна мотивационно уже бэйэтэ санаата түһэ сылдьара буолуо. Оннин итини биһи икки ыйынан уже краниопластикаҕа ыытабыт. Онно бэйэтин поликлиникатыгар тиийэн бастакы нүмердээх медцентрга тиийэн нейрохирурга ортаран киирэн краниопластикаҕа уже былааныныан наада. Былаанныахтарын наада. Тыкталлаах быраастар, специалистар дьэ бүгүн кэлэн олус эппиэтэстээх үлэҕититтэн быыс булан биһиэхэ сүбэлээбиккитигэр, дьоммутугар сырдаппыккытыгар дириҥ махталбытын тиэрдэбит. Үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, оҕо доруобуйата барыбыт сорукпут, ханнык саҥа сүүрээннэри дьэ бу оҕолор, төрөппүттэр номнуо туһана сылдьалларый? Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору кытары үлэлиир киинтэн биһиэхэ эмиэ быраастар тиийэн кэллилэр. Билиһиннэрэбин Зинаида Семеновна Максимова, доруобуйаларын хааччахтаах оҕолору реабилитациялыыр өрөспүүбүлүкэтээҕи киин дириэктэрэ, философия наукатын кандидата, Саха Республикатын социальнай сулууспатын үтүөлээх үлэһитэ. Үтүө күнүнэн! Здравствуйте. Уонна Кулина Еремеевна Лаврентьева, социальнай-психологическай педагогическай реабилитация, абилитация салаатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Зинаида Семеновна, дьэ бу эһи кииҥҥит 5 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээбитин билэбит. Кииҥҥэ дьэ бу ханнык кэлиҥҥи кэмҥэ саҥа сүрээннэр киирдилэр, ол туһунан биһиэхэ сэһэрии оҕус кэпсиириҥ буолла. Биһиги оттон быйыл дьэ 5 сылбытын кыдьык бэлиэтээтибит үлэнэн-хамнаһынан. Ол курдук сабыс-саҥа олох тутуллан киирбит дьиэҕэ сабыс-саҥа специалистэри хомуйан центр тэрийдэхпит дии. Ол былаһын тухары куруутун сүрдээх элбэхтик үөрэнэбит. Бэйэ-бэйэбититтэн уонна бастаан арылыннахпытына элбэх үөрэтээччилэри, профессордары иҥин ыҥыран курс бөҕөтүн ыыппыппыт. Ол быыһыгар 2 сыл пандемия буолан туохха дистанционнай реабилитацияны эмиэ бастакынан биһиги манна саҕалааммыт ыыппыппыт. Төрөппүттэр үрдээҕин махтаммыттара, элбэх паайа киирэн, киһи киирэн холбонор этэ. Холобура, Амурскай областан иҥин киирэннэр эмиэ истэллэр этэ. Истэллэр. Оччолорго онтон ол кэнниттэн дьэ эмиэ саҥаттан мустаммыт, саҥаттан үлэлээн. Аха, центр, конечно, үүнэр, сайдар. Бүгүн бастакыга холоотоххо олох атын буоллаҕа дии. Бастаан тэриллэрбитигэр 18 сыллаахха 98 күнүгэр бастаан 18 оҕону ылбыппыт. Аха, 4 онтон 4 буолбуттара, онтон 60 буолбуттара. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиэхэ 202 оҕо уонна 202 төрөппүт кэлэн бараллар. Төрөппүттэри кытта үлэлиибит. Мин бу реабилитацияҕа үлэлээбитим ыраатта 33 сыл буолла. Нерюнгригэ Сулбак центры истэргит эбитэ буолуо. Ону эмиэ биһиги бастаан төрөппүттэр мустаммыт бу оҕолору кытта дьарыктаныахха баар эбит диэн Хорватия куоракка баран верботональный методка үөрэнэн кэлэммит саҕалаан оччолорго реабилитация диэн тылы олох ким даҕаны билбэт этэ, маннык учреждение баар буолуохтаах этэ диэн. Ону ол Нерюнгри буоларын быһыытынан били политическай хайылаахтарга реабилитация баар диэннэр дьоннор билэллэр этэ оччолорго. Билигин оттон хардыы аайы реабилитация, реабилитация диэн чөлүгэр түһэрии диэн буолар буоллаҕа дии. Аха, биһиэхэ өссө абилитация диэн били сайдыбатах навыктарын сайыннарыы буолар. Оҕону саҥаттан дьэ үөрэтиэххэ наада. Ол быһыытынан биһиэхэ эрдэтээҥи көмө диэн бар, ранняя помощь. Кинилэр программалара арыйатын сылга 500-тэн тахса оҕо кэлэн барар. Сөп. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Биһиэхэ бу республикатааҕы доруобуйалара хачыктаах оҕолору реабилитациялыыр киин быраастара ыалдьыттыылар оллор. Онон ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн салгыахпыт. Биһигини биргэ буолуҥ. Эйгэ доруобуйа таһаарыта салҕанар. Оҕо доруобуйатын туһунан биһи бүгүн кэпсэтэ олоробут. Студиябар Зинаида Семеновна Максимова, доруобуйалара хаччыктаах оҕолору реабилитациялыыр республикатааҕы киин дириэктэрэ уонна Акулина Ремена Лаврентьева, социально-психологическай, педагогическай реабилитация, абилитация салаатын сэбиэдиссэйэ ыалдьыттыылар оллор. Зинаида Семеновна дьэ кэпсэтиибитин салҕаатахха, ти абилитация диэн чуолаан тугуй, онуттан хайдах тэриллэрий бу үлэҕэ хамнаскыт? Онтон ити реабилитация диэн хайдах өйдөнөрүн эппитим дии, чөлүгэр түһэрии диэн. Онтон оҕону буоллаҕына чөлүгэр түһэрии буолбатах, реабилитация буолбатах буоллаҕа дии. Оҕо гиэнэ бу дьэ сайдыбакка хаалбыт сатабылларын, ньымаларын саҥаттан үөрэтии, ол абилитация диэн буолар. Ону били центрбыт туохтан турарын структуратын кэпсээн испитим дии. Ону ол ранняя помощь эрдэтээҥи көмө диэн бу биһиэхэ саҥа төрүөҕүттэн үс сааһыгар диэри саастаах оҕолор кэлэллэр. Манна үксүн төрөппүттэри кытта үлэ барар. Онно оттон бастаан били роддомтан ыла инбэлиит буолан кэлбит оҕолор эбэтэр буоллаҕына группа риска диэн бар. Бу баҕар инбэлиит буолуохтара диэн кутталлаах, рискалаах оҕолор. Бу буоллаҕына кыра ыйааһыннаах төрөөбүт оҕолор, ыараханнык төрөөбүт оҕолор, эбэтэр төрөөн бараннар ыалдьыбыттар эҥин буолуон сөп. Ону диспансернай учуокка туруоран рисктээх диэтэхтэринэ, кутталлаах диэтэхтэринэ биһиэхэ кэлэллэр. Үс түөрт ыйдарыттан кэлэллэр. Онтон бу оҕо үһүгэр диэри саамай улаханнык буруна сайдар кэмэ буолла. Хас ый аайы оҕо атын-атын буолан иһэр дии. Ол атын буолара диэн кини сайдан, улаатан, уларыйан иһэр. Ол онно дьэ сөп түбэһиннэрэн бу үһүгэр диэри сайдыытын бэрээдэктээн биэрдэххэ, сорох оҕолору инвалидностька тиэрдимиэххэ сөп. Ити сүрдээх кэскиллээх дьыала. Сылга биһиэхэ 500-тэн таха 600 оҕо курдук оҕолоох ыалдар кэлэн бараллар. Биһи реабилитациябыт барыта ыалы дьону кытта төрөппүттэри кытта буолар. Оҕо бэйэтэ кинини таптыыллар, аһаталлар, сиэтэллэр, кини наһаа үчүгэй турукка сылдьар буоллаҕа дии. Онтон бу оҕом сайдыыта хайдах эрэ буоллар буолла диэн төрөппүттэр дьэ санааргыыллар, куттаналлар, хайдах гыныахтарын билбэттэр. Ол иһин биһиэхэ сылдьаннар бу оҕону кытта хайдах алтыһарга үөрэтэргэ үөрэнэллэр. Ону таһынан, конечно, психолого социальный психолог, психолого-педагогическое отделение диэн баар. Акулина Еремеевна онно сэбиэдиссэй. Аха. Ол быһыытынан манна үөрэтэн, такайан бу төрөппүттэргэ көрдөрөн хайдах оҕону дьарыктыыр, сайыннарар туһунан аны сүрдээх элбэх арааһынай методтар бааллар. Онно Акулина Еремеевна кэпсиэҕэ. Ол бу дьэ үөрэтэн бараммыт биһиги социальный бытовой средовой адаптация диэҥҥэ бу олоҕу хайдах олорорго үөрэтэбит. Боростуойдук эттэххэ бастаан дьэ бу памперстан аккаастанан горшокка олорорго үөрэтэн баран дальше аһыырга, сииргэ, бэйэни көрүнэргэ элбэх буоллаҕа дии. Ити бэйэтэ спонтанно сайдар буоллаҕына киһи ону өйдөөн көрбөт. Онтон дьэ бу кырдьык сатабыла суох хааллахха бу биһиги иннибитинэ инсультары кэпсээбиттэрэ. Холобура киһи барытын сатыы сылдьан баран ыалдьан баран сатаабат буоллаҕына ол ону дьэ чөлүгэр түһэрии. Онтон оҕон буоллаҕына сайдыахтаах кэмир сайдыбакка хааллаҕына манна дьэ абилитация буолан ону барытын сайыннарыахха наада. Инньэ гынан бу сүрдээх эмиэ улахан отделение. Онно туттар методтарбыт элбэхтэр. Монтессори терапия диэн бары Монтессорины истэргит буолуо. Ону биһиэнэ игровой буолбатах кини наадатынан эмиэ терапия курдук киирэр. Холобура, туох биир аата буоллаҕына игровая трудотерапия диэн буолар. Онтон сайыннарын социально-бытовой адаптация диэн кабинеттар бааллар. Онно дьэ бу дьиэ ис хоһоонун барытын онно туох холобура квартира курдук хостордоохпут. Онно кухня иһэ, олорор хос, утуйар хос, онно киһи тугунары оҥорор дьыалата элбэх буолла. Ону барытын үөрэтэбит. Онтон арыы улахан 14-тэн 18-тарыгар диэри саастаах оҕолорго учебное туох самостоятельное проживание диэн. Ону бу дьиэҕэ олорон хаалбыт оҕолор иҥин сайдыыларыгар мөттөх оҕолор кэлэннэр онно үөрэнэллэр. Төрөппүттэр үрдээҕин үөрэн бараллар, соһуйаллар. Ээ, оҕобут итини сатыыр эбит дии, маннык гынар эбит дии диэннэр. Аха. Ону таһынан гарденотерапия диэн баар, бу үүнээйилэри хайдах көрөн-истэн, ону ити үрдээх үчүгэй эмиэ терапевтическай эффектаах. Трудотерапия диэн бисерынан, онон манан тугу ону маны оҥорорго үөрэтэллэр, арт-терапия. Игровой терапия, игра оонньуу диэн оҕоҕо саамай бастакы бастыҥ методика кини буолар. Онтон ону таһынан бу оҕолор иһин биир уопсай организмнарыгар доруобуйаларыгар хааччахтаах буолан, онно социально-медицинскэй отделениелаахпыт. Биһиги балыыһа курдук эмтээбэппит. Ол гынан баран доруобуйаны поддержкалыырга хайаан даҕаны сүрдээх наадалаах массаж, лечебная физкультура, уонна физиотерапия. Аха, онтукайбыт эмиэ сүрдээх киэҥ-куоҥ элбэх современнай методикалаахтар, сүрдээх элбэх оборудование баар. Аха, ону барытын кэпсээтэххэ элбэх буолуо. Онуттан бу сүрдээх элбэҕи барытын чөлүгэр түһэрэн оҥорон бэрээдэктиэх диэтэххэ элбэх диэн методическое отделение саҥа бу ааспыт сылга тэрийбиппит. Инньэ гынан хаҥаттан үлэлээн эрэбит. Онтон уонна саҥаны бөҕө киллэрэбит. Былырыын холобура комплекснай диагностика диэни киллэрбиппит. Ол эбэтэр бу биэс специалист, хас даҕаны үс быраас, 2-3 психолог, педагог, дефектолог мустаннар бары бииргэ оҕону көрөллөр. Оҕолор иһин биир статустаах кэлэллэр, или инвалидностаах буолаллар, или балыыһаттан направлениелаах буолаллар. Ол иһин оҕону биэстэ ыһыгынньахты ыһыгынньахты аатын кимий диэбэккэ бука бары бииргэ бу маны кэпсэтэн хайаан көрөн бу манна Мультибригада диэн сүүрбэттэн 30 мүнүүтэ барар. Били 21 хонукка кэлэр буоллахтарына бириэмэбитин сүтэрбэппит. Уонна сразу реабилитациянан бараллар. Онтон туох эрэ проблемалаах буоллахтарына дьэ чуолаан быраастарга, психологтарга киирэннэр көрдөрөн, төрөппүттэр оҕолорун кэпсээн, кэпсэтэн. 21 күн сылдьалларын тухары ону барыахтарын сөп. Ити сылга хаста сылдьалларый? Сылга иккитэ кэлиэхтэрин сөп. 21 хонук, ону ол биһи биһи толкуйдаабатахпыт Россия үрдүнэн реабилитационный центрдар бары итинник үлэлииллэр. Стандартный соус курдук. Акулина Ромеевна, эһиги отделениеҕытыгар дьэ үлэ-хамнас хайдах тэриллэрий, онуттан оҕолор, төрөппүттэр аналар хайдах буолааччыный? Социальный психолога педагогический отделениеҕа биһиэхэ оҕолор кэлэллэр кыраларыттан 16 саастарыгар сылдьаллар. Онно үлэлииллэр логопедтар, дефектологтар уонна психологтар. Биһиги араас методтары уонна технологиялары туһанан үлэлиибит, олохтон хаалымаарыбытыттан саҥа хаҥа сүүрээннэри киллэрэн иһэбит. Ол курдук биһиэхэ баар фонетический ритмика буолар, оҕону хаҥарда, хамсата үөрэтэллэр. Ону таһынан музыкальная стимуляция диэн занятиелар, дьарыктар бааллар. Онно оҕо истэр, истэр дьоҕурун, хамсанан, этинэн-хаанынан ритмы, бу тугу музыканы билэн хаҥарарга, хамсанарга үөрэнэр. Ону таһынан психологтар былаана туох диэххэ бэйэтин кыайан блин бэйэтин поведениетын кыайан туттуммат оҕолору кытта дьарыктаналлар. Онно арааһынай методтар туттан хору билигин ааба-терапия диэн киллэрэн эрэбит. Уонна буллаҕына оҕо бэрээдэгин поведениетын хааччыктыыр курдук гына арааһынай методтары туттан үлэлиибит. Сөп. Оҕону эһиги кииҥҥитигэр хайдах киллэриэххэ сөбүй диэн көрөөччүбүт ыйытар. Биһиги кииммитигэр олорор сиригэр социальнай харалта управлениетыттан ол онтон квота диэн бэриллэр. Ону бу сыл бүтэһигэр министерствоны кытта кэпсэтэн, хас оҕо улууска, хас инбэлиит оҕо баарыттан онно квота түҥэтиллэр. Ол квота быһыытынан биһиэхэ направлениенан кэлэллэр. Сылга биһи 16 заездтаахпыт. Онуттан сылга иккитэ кэлэн барар буоллахтарына үчүгэй буолуо этэ. Хоту оройуоннарга, ыраах оройуоннарга манна кэлэллэригэр туохтара проездтара төлөнөр. Сылга биирдэ. Ол иһин кэлэннэр сразу сорохтор икки заездка сылдьан бараллар. То есть арыйуһун түрдөн икки хонук буолар буоллаа дии. Аха, оттон бу куоракка или чугас улууска олорооччулар сыл аҥарыгар биирдэ кэлэн барыахтарын син. Саҥарбат, инбэлиитэ суох киһи киир... оҕотун улахан киһитин суруйбатах, хомойуох иһин киириэн сөп дуо диэн ыйытар. Оҕо сайдыытыгар мөлтөөбүт буоллаҕына, ол аата ограничение возможности диэн ааппытыгар да баар дии, ол иһин кэлиэхтэрин сөп. Олус ыарахан буоллахтарына биһиги бу МС-ҕа барын диэммит рекомендациялаатахпытына баран инвалидность оҥотторуохтарын сөп. Онтон ону сороҕор төрөппүттэр хайдах эрэ бу оҕобун хайдах инбэлииттиэхпиний диэн санаалаахтар ол гына баран итини хаһан баҕарар ултарыахха син буоллаҕа дии. Оччоҕуна холобур эти ол айанныыр даҕаны льготалара эҥиннэрэ бэриллэр. Или эбэттэр кэлэн хаста даҕаны ыһырыттахтарына иһин оҕо чөлүгэр түһэр. Оҕо диэн наһаа үчүгэй благодарный пациент. Аннык. Бу көрөөччүбүт эмиэ суруйбут. Бу киин отой абыраллаах дьиэ оҕо туһугар үлэлииллэр хамсыыллар тэрилтэҕэ өссө сайдыыны баҕарабын диэн көрөөччүбүт суруйар. Олус үчүгэй. Махтанабыт көрөөччүбүтүгэр. Уонуттан көрөөччүлэрбитигэр бу түмүккэ тон кинилэр туохха мунааралларый, тугу хоро дьиэлэригэр тахсан да бараннар тугу хитэрэ дьарыктамматтарый, ону холоро сүбэлиэххитин сөп. Онтон туох обычно төрөппүттэр оҕобут саҥарбат диэн кэлэллэр. Ону буоллаҕына биһиэхэ сылдьан баран түргэн баайдык саҥардан баран барыахтарын баҕараллар дии. Но кинилэр аҕыйах кэм сылдьар буолан, конечно, барытын успевайдаабаттар, успейдаабаттар. Ол иһин була дьиэлэригэр куруутун кэпсэтэ сырыттынар, оҕолорун кытта дьарыктаннынар. Хас биирдии специалист биэрбит дьарыгын дьиэригэр тиийэн хатылаатынар. Оччоҕуна оттон хаҥа ылбыт туохтара навыктара хүппэт буоллаҕа дии. Аныскы кэлиитигэр уже атынтан атыны биэрэн иһиэхпит биһиги. Главное оҕону кытта дьарыктаныахха наада, кэпсэтиэххэ наада, кини кыра эрдэҕиттэн иһин биир тулалыыр эргитиир дьон хаҥарарын көрүөхтээх, истиэхтээх уонна өйдүөхтээх. Мин эмиэ куруутун инник диэччикпин. Оҕо холобура саҥа төрөөн баран 2-3 ыйын хаҕана дьэ бу хараҕа чуолкайдык көрөр буолар, кулгааҕа истэр буолар. Ону бастакынан кининэн ис сүрэхтэриттэн наһаа үчүгүйдүк үөрэ-көтө кэпсэтэр ийэлээх аҕаны көрүөхтээхтэр. Билигин тугу көрөллөрүй? Аҕабыт бу диэки хайыспыт, ийэбит бу диэки хайыспыт уонна бука бары төлөпүөн Аха, баһаалыста итинник гыныман. Онно оҕолоргутун наһаа таптаан куруутун үөрэ-көтө кэпсэтэ уонна хас хамсаныытын, тугу гынарын барытын саҥанан доҕуһуоллуу сылдьыахха наада. Оччоҕуна оҕоҕо бу дьэ төбөтүгэр, мэйиитигэр, дууһатыгар бу маннык кэпсээн баар эбит диэн образ хаалан хааллаҕына кини саҥара сатыаҕа. Саҥа диэн буоллаҕына тоҕо биһи тура турабыт саҥа да саҥа диэбитий, бу киһини киһи быһыытынан обществоҕа саамай таһаарар өйдөбүлбүт саҥа буоллаҕа дии. Ону кыайан саҥарбат киһи кырдьык обществоттан бу кыайан киирбэт буолар. ДЦП-лаах бэйэтин көрүнэр, хаамар, саҥарар 16 саастаах оҕо киирэн сөп буолла дии? Киирэн сөп. Киирэн сөп. Уон аҕаһыгар диэри киирэллэр. Онуттан дьиэ иһигэр хайдах сылдьарыттан көрөн холобура ол учебный сопровождаемый проживание киллэрэммит олоххо анаабыттарын эмиэ үөрэтиэхпитин сөп. Или ДЦП-лаах буоллаҕына кэлэн оттон медицинскэй өттүнэн массажтанан, ЛФК-ланан эмиэ барыан сөп. Онто ити инвалида суох оҕолор эмиэ киирэхтэрин сөп диэн Аха бу сорох көрөөччүлэр хойутаан холбоналлар, онно эмиэ баһааран биэриэххэ. Оттон инвалиднаһа суох гынан баран оҕо сайдыытыгар хаччахтаах буоллаҕына биһиэхэ кэлин консультацияланан даҕаны эбэтэр киирэн реабилитацияланан барыахтарын сөп. Сөп, тыллаах ыалдьыттарбыт бүгүн кэлэн дьэ кэпсээбиккитигэр, көрөөччүлэрбит ыйытыыларыгар хоруйдаабыккытыгар, үлэҕититтэн быыс булан кэлбиккитигэр махтанабыт. Элбэх махталлаах төрөппүттэр, оҕолор бар буоллуннар үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием, однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку. Исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Студиям ыалдьытын билиһиннэрэбин мэйии үлэтэ уонна уопсай доруобуйа туруга ханнык аһылыктар туох бу мэйии үлэтигэр туһалааҕын мэйии тымырдарыгар туһалааҕын биһиэхэ сэһэргиэҕэ Мария Николаевна Антонова республикатааҕы клиническэй балыыһа сэрэтэр салаатын сүрүн исписэлииһэ Үтүө күнүнэн Мария Николаевна. Үтүө күнүнэн. Дьэ бүгүн ити инсульттан харыстаныы нэдиэлэтигэр анаан үксүн кэпсэтиибит буолла реабилитация туһунан. Онуоха дьэ эн туох ханнык сүбэлэри биэриэҥ этэй? Отто инсульттан ити инсульту ханнык баҕарар курдук химмиэр эрдэттэн хэрэтиэххэ наада. Холобур ити хаан баттааһыныгар кэһиилээх сүрэх сүрэх тымыр ыарыытыгар төрөппүттэрэ дуу эбэтэр киһи бэйэтэ кэһиллиилээх буоллаҕына эрдэттэн отой үчүгэйдик көрүнүөхтээх. Бу билигин ити инсульт хайа да бириэмэтээҕэр ордук элбээбит курдук буолла. Бу бу күннэргэ Голикова били этэринэн Россияҕа Бу первый кварталга 146 отуттан 34 59 саастарыгар дылы эдэр дьоннор инсульттаабыт чахчылара бааллар диэн. Ити наһаа элбэх. Туонна бу биһиги Сахабыт сиригэр эмиэ бааллар. Урут ити ыарыы буоллаҕына сааһырбыт дьоннорго 50 кэнниттэн 50 саас кэнниттэн эҥин буолар этэ. Уонна наһаа оннук элбэх буолааччыта суох били ол сахалыыга буоллаҕына салгын оккубут үһү диэн буолааччы. Ол билигин буоллаҕына ити элбээтэ. Ити элбээбит оттон биричиинэтэ наһаа элбэх. Аан бастакытынан оттон ити инсульт холобур буолар түбэлтэтэ киһи бэйэтин олоҕун хайдах дьаһанан олороруттан диэн ити элбэх чинчийиилэр дакаастаан тураллар. Холобур, сөптөөх аһааһын, бириэмэтигэр сынньанааһын, сөптөөх үлэ режимэ, үчүгэйдик утуйааһын, ыраас салгыҥҥа сылдьааһын уонна үчүгэйдик аһааһын, сөптөөхтүк аһааһын уонна элбэхтик хамнаныахха наада. Элбэхтик хамнаныахха, хаамыахха наада. Холобур, Хаамарга улахан туох да киһи ороскуота суох хаамар бу холобур. Бу дьыл ханнык кэмиттэн көрөн сөптөөхтүк таҥнаҕын, атаҕыҥ таҥаһыттан били мэһэйдээбэт курдук хаамарга үчүгэй буолуохтаах. Уонна ханна да бараҥҥын, холобур, саалларга эҥин баран хаччы төлөөбөккө эрэҥҥин бэйэҥ таххаҥҥын хааман киирэн бараҕын. Группаннан да сылдьыахха сөп, киһи бэйэтэ соҕотоҕун да сылдьыах сөп. Ити хаамыы буоллаҕына, хаамар хаамарбытыгар мэйиигэ мэйиигэ серое вещество диэн бар ньучалыта ол ол үлэтэ күүһүрэр. Ол буоллаҕына ити биһиги холобур бу тугу эрэ көрөбүт, тугу эрэ истэбит дии, туох эрэ информацияны ылан үөрэнэбит дуу эбэтэр хаҥны тугу эрэ үөрэтэбит. Ол онтубутун кини өр бириэмэҕэ илдьэ сылдьарга наадалаах. Холобур, ити киһи өйдүүр дьоҕура кылгас кэмҥэ өйдөөһүн уонна уһун кэмҥэ өйдөөһүн диэн бар. Кылгас кэмҥэ өйдөөһүн холобур киһи бэйэтэ манна били сахалыы эттэххэ дьолоҕойугар тохтоппокко эрэн мин ити миэхэ ити наадата суох диэн улаханнык болҕомтотун уурбакка эрэн иһиттэҕинэ кини ону ол истэн баран оннук сүтэрэн кээһэр. Сүтэн хаалар ол. Онтон бу үөрэнэр буоллахха холобур бу мин маны билиэхтээхпин, бу миэхэ наада диэн үөрэнэр буоллаххына ол ону тиийдэ били мэйииҥ аттаран туохха ыраах били хранилище диэн ити гиппокамп диэн бар. Ол били мэйии туоҕа ото туох курдук кини пелешка курдук холобур компьютерга пелешкаҕа ти арааһа устаммыт хаһаанан хаһан баарыллан туттабыппат да ол курдук ити киһи мэйиитигэр эмиэ оннук баар ол иһин ити өр бириэмэҕэ били умнубакка эрэн ону өйдүү саныы сылдьар курдук оттон наада буоллаҕына онтон ылаҥҥын э атба оннук этэ бу манна маннык этиэххэ сөп или манна маннык гыныахха сөп диэн киһи туохтуур. Киһи мэйиитэ то нейрон диэн клеткалартан турар буоллаҕа дии. Ол буоллаҕына кини күн аайы үөскүү турар. 400-800 төгүл үөскүү турар. Оны өскөтүн биһиги ол хаҥа үөскээбит нейроннары, клеткалары туттубатах, эбэтэр сайыннарбатах буоллахпытына, кинилэр аҥардара оннук туһата суох били өлөн хаалаллар. Туһата суох хаалан хаалаллар. Ол иһин буоллаҕына тим ото элбэх чинчийилэр да түмүктэрин кэтээн көрдөххө, иһиттэххэ, аахтахха даҕаны төһөннөн киһи өйүн хайыннарар да, оччоннон били өйдүүр дьоҕурум уонна умнуган буолуу туохтуур. Бу билигин холобур ити пандемия кэнниттэн наһаа элбэх умнуган буолааһын бар. Ити эбэһээт то били түөһэйээһин диэн буолбатах буолан баран холобур киһи умнан кээһэр. Күлүүһү ханна эрэ уурбутун дуу, ачыкытын ханна эрэ уурбутун дуу, эбэтэр туох эрэ чынаадылаах били туоҕан ханна уурбутун умнан кээһэр уонна өр баҕайы көрдүүр. Тоннук буоллахха ити дьиҥинэн туох итинник буолуохтаах. Ол гынан баран буоллаҕына туох түөһэйэн эрэбин диэн буолбатах ити. Ону оннук дальше били инники өттүгэр өссө оннук умнуганың элбээбэтин наадатыгар эрчийиэхтээххин. Хыл хыл аайы, күн аайы, нэдиэлэ аайы туох эрэ ыал хоруктар уорунан Тэ билигин биһиги олохпутугар оннук дии элбэх баҕайы хаҥа араас үчүгэй туохтар бааллар. Дьарыктар да бааллар, үөрэхтэр да бааллар. Уонна араас ити үчүгэй холобур концерт да буоллун, туох да буоллун барыта ити киһи хаҥаны хаҥаны өскөтүнэн билэн үөрэтэриҥин буоллаххына, ол буоллаҕына мэйиигин хайыннараҕын диэн. Улаата били клеткаларын бартын туһанаҕын, мэйииҥ били өйдүүр дьоҕура өссө улаатан иһэр. Мария Николаевна, дьэ, көрөөччүлэрбитигэр эрчиллиилэрбитин көрдөрүөххэ. Бүгүн тугу кэпсиэххиний? Мэйии үлэтигэр ити нейробика упражнениялара диэн бааллар. Ол ити тарбаҕынан илиитинэн. Ону таһынан буоллаҕына мэйиини аһатыахха наада. Мэйии холобур киһи киһи аччык буоллаҕына, аһа тиийбэт буоллаҕына кыайан тохтообот дии. Үчүгэйдик үлэлээбэт. Ол курдук мэйииҥ холобур аһылыга суох буоллаҕына, кини үчүгэйдик үлэлээбэт, өйдүүр дьоҕура мөлтүүр. Ону дьэ хайдах аһатабытый диэн. Ону кислородунан аһатыахха наада. Кислородунан мэйии наһаа элбэх кислородка наадыйар. Уонна мэйии буолла наһаа сүрэҕэ суох орган. Ону холобур биһиги эчэ биһиги мин итини мин уже хаһардым, мин онон итини ити мин итинниккэ наадыйбаппын айака эҥин диэн буолуо буолта. Төһөннөн хаһаран иһэҕин да хоччоннон дьарыктаныаххын наада. Били туох эбэ уларыйыы баар буоллаҕына ону тохтотор курдук, эбэтэр буоллаҕына уларыйыы элбэхтик таххабатын наадатыгар диэн. Онно холобур мэйииҥ буоллаҕа мэйиигэр кислород хаан эргиирин нөҥүө тиийэр. Ол аата били тымырдарынан тиийэр буоллаҕа дии. Ол, ол иһин буоллаҕына ити туох элбэхтик хаамыахха диэн ити хаамар наһаа үчүгэй билигин биһиэхэ скандинавская ходьба эҥин диэн наһаа массовай спорт курдук баран эрэрэ наһаа үчүгэй. Элбэх баҕайы киһи дьарыктанар уонна доруобуйаларыгар наһаа туһаналлар. Ону холобур Күнү быһа олороҕун, оҕо үөрэнэригэр олорор, киһи үлэлииригэр күнү быһа олорор буоллаҕына, били хааныҥ эргиирэ баттыба атаххар түһэн хаалар. Мэйиигэр буоллаҕына, били кыайан манныкка чайдаан тиэрдии хуоҕун. Тиийбэккэ хаалар. Тиийбэккэ хаалыан сөп. Ол иһин буоллаҕына, атаҕы мэйиигиттэн үөһэ тутуохтааххын. Дьэ боростой туохтары көрдөрдөххө маннык холобур сытаҕын уонна бу маннык тутаһытыахха сөп бу маннык. Маннык тутаһытыахха сөп, төһө баҕарар өр. Төһө баҕарар өр. Маҥнай били давлениетын үрдүк киһи оттон быраашка сылдьан хүбэлэттэрэн уонна идэлээх дьарыктанар идэлээх дьоннорго хүбэлэттэрэн баран оҥоруон наада. Бу маннык холобур төбөбүт атахпыт төбөбүтүнээҕэр үрдүккэ бар дии. Ону ити боростуой упражнениялары эбэтэр буола маннык кыайан турбат буоллаҕына били истиэнэҕэ маннык атаххын даҕайан баран өйөөн баран туохтуохха сөп. Отто били илиҥҥи норуоттар физкультураларыгар буоллаҕына туох диэн бар дии били стойка на голове эҥин диэн березканнан эҥин турааһын диэн ол бэлэмэ суох киһиэхэ холобур хэрэхтээх ол иһин буола ити итинник атахпыт холобур ороҥҥо сытан эрэн атахпыт төбөбүтүнээҕэр үрдүк буоларын итиһэ сатыахтаахпыт уонна буоллаҕына ити холобур поликлиникаҕа ыһыртахтарына туох били буһаҕаҥ сылдьар сирэ Воротниковая зона диэн динючалыта. Бу үлэтин уонна баһанныбыт үлэтин отой туохтахтаах. Көрүнүөхтээхпит уонна элбэхтик үлэлэтэ сатыахтаахпыт. Онно отой боростой бу дьиҥинэн били гимнастическай палкалар диэннэр бааллар. Олор ылан баран бу маннык бу боростой упражнениялары оҥорор. Бу манна буоллаҕына эти быччыҥмыт, түөспүт быччыҥа, бу манан били сүнньүбүт Күүрэн хаалбыт быччыҥнар. Бары үлэлиир, бары үлэлиир. Бу биир өттүгэр төттөрү-таары туохтаан үлэлэтиэххэ наада. Ото бу маннык упражнение наһаа элбэх. Окунан баран холобур хаҥа дьарыктанар киһи бу маннык боростойтон хаҕалыахха сөп буо. Бу манна бу туоххын дэлби үлэлэтэн үлэлэтэҥҥин кини холобур хаанын эргиирэ үчүгэйдик тубустаҕына били быччыҥыҥ эмиэ быччыҥынан били хааныҥ барар буоллаҕа дии. Отто холобур кумахха наһаа маннык ити дьиппинийбит кумахха уу кыайан барбат отто ол курдук эмиэ хаан кыайан барбат. Онон бу быччыҥнары той үлэлэтиэххэ наада. Бииринэн буоллаҕына бу тараһаны ити ньучалыы диапрагма диапрагма дии. Бу буоллаҕына эмиэ кыайан хамнаабат орган. Ол иһин ити тыыныы диафрагмальное дыхание диэн баарбат тараһаннан тыһын тыынааһын эбэтэр дыхание животом диэн холобур бу вдох искин Ити эмиэ босхолуур бөҕө буоллаҕа дии. Босхолуур. Уонна ити атах атаҕы бу хаамай бу атах быччыҥнарын уонна бу пресске эмиэ үлэлиэххэ наада. Бу мантыбыт били диафрагмабытын, тараһабытын быччыҥнарын үлэлэтэр. Оччоҕуна били хааммыт эргиирэ манан үчүгэйдик баран мэйиибит кислородунан үчүгэйдик хааччыллар буолар. Оччоҕуна оттон эт-сиин бары эттиктэриттэн бу мэйиибитигэр тиийэр буоллаҕа Тиийэр хаанын эргиирэ тиийэн дьэ били кинини аһатар. Үчүгэйдик аһыр буоллаҕына кини кислорода тиийэр. Кислород ити халгыҥа холобур күнү быһа дьиэҕэ олорон Үөрэнэн, үлэлээн баран киһи таһырдьа таҕыстаҕына хайдаары чэпчээн хаалаҕын баттан хараан кытта хырдыр курдуккунар. Ити кислородунан били байытыахха наада. Аха. Мэйиһигэр кислород киирэн килиэккэлэр үлэлэрэ тупсар буоллаа дии. Уонна ити туох обонятельная память хыттаан көрөөһүн диэн бар. Холобур ханнык эрэ хытыллаххына үчүгэй хытыллаххына холобур роза хыта буоллун, яблоня тыллан турар кэмигэр, черемуха тыллан турар кэмигэр буоллаҕына үчүгэй баҕайы хыт кэлэр дии. Ону ити ити сытыҥ буоллаҕына эмиэ били туохтур мэйиигэр үчүгэйдик дьайар. Үчүгэйдик дьайар уонна оҕолору буола холобур ти оонньотуохха сөп. Туох диэн били угадай бу бу хыты билэҕин дуо диэн. Сөп, Мария Николаевна бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ бу чилиилэргин көрдөрбүккэр махталбытын тиэрдэбит, олус туһалаах буолбута буол диэн эрэниэххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэрбит манан биһиги биэрии бүттүмүктэнэр. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.